Maşallah subhanallah, maşallah subhanallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam boyunda dev bir hayvanımız. Bu arkadaşlar benim namımı duymuşlar. Bunu yapsa yapsa nalbulans yapar demişler. Vallahi inancınız olsun, paranın miktarını demiyorum da neredeyse bu tosunun yarısı kadar para veriyorlar adamlar tırnak bakımına. Kardeşim nasıl, memnun musunuz işçiliğimden? Allah razı olsun. Sizlerden de evet, birazdan işleme başlıyoruz. Geçen yılda bir hayvanlarını yaptık. Damızlık tohumluk arayan varsa bize ulaşsın.